Shan. Asus, baba tuman yung ball. Hi, Shan. Hi, Shan. Asus! Asus! Bastos ka! Asus man! Whoops, no! Parang kang kiti-kiti, anak. Namumula pa rin yung mata mo, anak. Ay, kawawa naman. Sabi mo, bilis, Zoro, bilis. Asus naman talaga. Aray. Asus naman yan, oh. Dinadaganan mo na si Mami. Kawawa naman si Mami. Nanak. Hala, no more na yung ball. Shan. Asus! Oops! Shan, harap ka naman kay Mami. Yeah! Asus, tutusok. Asus, tutusok. Asus, tutusok. Ay, no more na yung ball. Where's your ball? Asan na yung ball mo? Ayun o, nasa ilalim na upuan o. Ayun o, hindi naman yan, kamayan ni Mami. I've seen that. Not this way. Not like this. Bye-bye, nanak. I-sleep na si Mami. Bala ka, i-sleep na si Mami.